Боград аймаандағы Троицкое аал 1918 чылда тӧстелген. Анаң пеер 300 чыл иртіп парды. Аалның тоғылах пайрамын алғым таныхтирға киліспеді. Хабысчаң пай кізілер чоғыл. Совет чылларында мындағы аал хонии пірігістері тиксі хазна сабланғаннар. Пӱгінге тізең пірдее улуғ предприятие халбаан. Анзы мындағы чонның ӧӧн сурии полып турча. Нинҷе-де чыл республика пу аалға ахча матап позытхан. Мында наа ортымах школа, олған сады паза фельдшер-акушер туразы пӱдіріл парғаннар. Пу бюджет пірігістерінде паза клубның аал чӧбінде 50 кізі істенче. 29 орны фермер хоныхтарында. Аалда прай 640 чуртағҷы саналча. Тоғыс кӱзіндегі улус ахча тоғынарға ӧӧнінде вахта оңдайынаң соох чирлерзер парыбысча. Халғаны мал-хус тудып, сӱт садып чуртапча. Аалда чуртирға сидік. Вообще ахча тӧлелбинче, тоғыс чоғыл. Аннаңар чонға килісче, КФХ устраивать, име, организовать. Мал тутлапчалар. И кем мал тутча, ол кізі чуртап парча аалда. Чуртас сидік, но всё равно, хайди дее. Кем кӱстенче, ол чуртапча. Но чииттерге тоғыс чоғыл. Троицкое аалның тархыны уғаа пай. Кипчӱ хоостыра Тросинда пеер кӧскен пастағы кізілер чирні ӱлескеннер. Олардаңар танығларны анаң-мынаң кӧместең дее полза чыыпчалар школадағы чир-суғ ӱгренҷең кружоктың араласчылары. Олар стенд, альбом тимнеп салғаннар. Пу аалда улуғ аарластаң адалча Октябрьның 10 чылы колхозтың устағҷызы Сергей Василяга. Аның тузында мельница пӱдірілген, 1936 чылда чахсы урожай алар пӧгіннең лаборатория азылған, сад одыртылған паза анаң даа пасха кӧп чапсых ниме иділген. А сағам аал чӧбінің устап парча Сергей Петроченко. Ол орындағы чонны тоғылах пайрамнаң 100 чылнаң чылығ алғыстаан. Аалдағы чон пу кӱн кӧглезіп, сарназып алған.